Oilano sobrai Jisu Kristo ni mungbai chini sampawar amchoi ni jo tomo tharokno ani nukhung ni ngai khaka ham yaparo teibo kaitoni kokno khana bagai tiarni tongnai rokno ani khajani mafata kubukurokno norokno bo ani hamjakma khaka ham norokno yaparo kaito norok jotono hamari khakchangma torithun jotono phungkaham जों तिनी खोनालायनाय काइटनि कक तामनि बागै काइटर जोंनो बनो हामजाक देखनाय हिन आबनि कक ओंखा लुक सैलांमानि कतमा काहाम रे बेरेम रेमसिनि बतां नैसि स्निनि ककनो जों तिनी वानसुक लायानो आरो सैजाक तंगो तामनै निनि काइटर सुब्रायनो खाबाय खुकबाय hamjak sukdi pia nung sakno hamjak tuino buino bo hamjak deknai aro seijak tongo o kok ni bisingtino tini seng wansuk layano sini kok ni title hingkai tam ni bagi kaitor sengno bono hamjak dihin aboni karon tamo tangi kaitor sengno bono hamjak deknai sananang bo जोंनो हामजाक देखनै सामानि कयेकटा पॉइंट हंखाय जों बररक मोथांजाकना बागै कायसा बनो हामजाकना नांगौ तै कायसा हंखाय बिनि कक खोनानानि नांगौ तै कायसा हंखाय बिनि सामुं ख्लायना बागै जों हामजाकना नांगौ फियाबा अरो निनि काइटर सुब्रायनो खाबाय खुकबाय याकबाय वानसुकमाबाय हामजाक सुकदि तै नों साक साकनो हामजाक तैनो बयनोबो हामजाक देनै सामानि आबो साना नांमा हंगाखाय अरो जों बेकग्राउन्ड नायखाय नुगो खरकसा केरं फोरोंनाय बो जिसु ख्रिस्टनो पतालिना बागै फायि साबायखा जिसुनो आं मोथांजाकना बागै tamo samung klaitai nei afro jisu bono saka tam nei nung kerongo pore naya khudiba te nung afro nung tamo sai manma tong nei jisu bai sungjaka afro no jisu bono okok sao nini kaitor subraino khabai khukbai yakbai hamjak sukti te nung sakno hamjak tuino buino ba hamjak dekhnai bo sunjaka obono naidi जों tini oro naikhai nugo tamo जों borok mothangjakna bagoi jisu kristo bai je bini oro kerong phorungnai ba sajakmani mothangjakna hangkakai nini kaito subraino hamjak sukdi tei sakna hamjak tei buino hamjak dekhnai obono जों kaitorno hamjakna nangmani kaisa karon जों mothangjaknani tei ang tahingsaka kaitorni kokno khnanani tei bini samungno khlainani teibo जों bising bising naikai uthukko wansu naikai saimano bono hamjakmani wo जों teibo point manoro bono hamjakka hingkai o hamjak thani wo tamo tong manile aro yapharmung phayo yapar hamjaknai borok bo yaparo hamjak ya borok bo yafarma kwrui bo yafaria ulo जों oboni taibo detail pon naikhai nugo ses digio jisu kristo bai o kerong phrongnai sa tamni sajaka ulo ang kerong phrongnai tamni saba ang sabno hamjakna klai nisi bo sungpiu teisa jisu ro afro jisu bai sajaka kaisa rung thokma saikhnai jaka o rung thokma hangkakai koroksa samaria sa borok kahamni kaisa rung thokma amno ang tini norok bai share khlainai teksa orongkai o koroksa borok kaham samaria sa bo jerusalem bai jeruko thangma jorao dagai dok bai lamao bui last khlai khiklai kalang jaka a somoyo thik jorao no koroksa o chai thangi tongmani bo nukha o klaijak
last klaijak o dagai be bujak nai no belai ke bo nugoi abno kiriwoi wana woi bo yakari kalangi thangka bo kono udar khainani bagai chesta khailang liya boni pore tai khoroksa lebi bo nuglangkha o je last klaijak bujak dagai bai borok bujak no bo bahaino kalangi thangka kono udar khaina nailang liya piaba 3 number tai khoroksa samariasa bo thangka Jerusalem bai Jeruko thangmani lama bo thangi tongmani jora belai ke bo dagai bai bujak tojak ngai last lai thia nai tongma jora bo nukma loge loge no o last lai jak no khosawoi bini korai sakao kasariwoi bo tlangai kaisa nograi nogo tlangai thok tei angurni arak butui phului rirok khobui bono seba khlaikya erpore o nograi muruknai nok phangno saka rangkhok nei bono riwoi hei bono kaham ka nai sokdi ang bahaino taisa kifili faipro ang taibo nono je nangmasuk ang nono rang ri faipinai nang bono nai tongsokra dinai ya bono ya phari klangi thangka erpore khai bini jisubai sajaka tabuk je khorok thamrok ni bisingo sabo borok kaham nai jisubai singjaka kerong phrengnai apro kerong phrengnai tamni saba a khorok thamrok ni bere je last so je subanai o samariasa bono borok kaham nai bo saikhnarika ke olo jisubai tam sajak sakwa thang di nungbo o samariasa haino nung khlai di nei sairo hojak obahai gotona sengti oro rung thokma mankha oboni bising tei seng tini বিশেষ kai tamo sikha mankha kai nai di chini gotona oro chini huila ni kok thai kok bumang kai nini kai tor subrai no khabai khukbai yakbai wansukma bai hamjak sukdi ni samani tei nang sakna hamjak tei buino hamjak nani kok saboro hamjak nai ni singmani o kerong phrengnai obono jisu saiknar kenai di samariasa bo sabono hamjaka o dagai dok bai bui last ka khiklaye thuya nai tongnai borok no udhar khlainai bo tini abo tam khlaimak laika bo hamjak mani bising tei tam khlaika bo bini sago je rang tongmani tongkrui o last klaijak thuina naijak no bo nograi nogot langai bo aro thok tai angur ni chuak ba arak butui phului mono seba khlaika hamri kha taibo bo kibil baika rang rnai ni chau hamri mani tini bo obono sakna hamjak masuk o last klaijak thuina naijak no bo udar khai ban cherika ba mathangka obono tini chung borok kaitorbai ba chung o jogodo thui thangmani yagulo chini phola mathangjaknani kaitorbai sorgorai jotlanjaknani obo kaisa chung lama chung oro nugo chung tamni bai kaitora hamjakna nangkha kai oro nukha chung sudu kaitorno simiya borok no bo hamjakna nango chung borok no hamjakma bisingti no chung kaitorno bo hamjagui mano kaitor sama tongelem bago nungni mokol bai nukmani borok no se nang hamjagui maya hingkai kaitor nukjakya no baike nang hamjagui mannai ni so bon bai nai tini oro duita no kok tongo nang chini takuk ba ani takuk nang hamjakma porese nang kubui ke kaitor no hamjagui mane teibo bon bai kaitor knikri no phunuka nang sakna hamjaktei buino ma hamjaknai a hamjak mungo a hamjak mungni proman hingka kai ya farmung जों oro nukha tini samariasani rungthokmao samarisa borok kaham bo khoroksa borokno rang puisa yafarei seba khlaikya udar khlaikya
bono mathangka dagai ni yak ni phioka te ohai ke tini sung teibo naihakai kuthuk kai wansu kai nugo kai to no hamjak nani ka sang repeat ke sapinai haina hai kai to no tamni bagai hamjak na nang abo sung tasing khana laika obono karon kai to ni kok khnai tong nani sung kai to ni samung khlainani nang bono hamjak yangka bahike samung khlai manai ba nang bono hamjak yangka bahike bini kok khnai manai ba sung teibo bible verse nai nugo noro ana hamjak ke ani kok makrai se diba johon chapter johon 14 dai 15 pad dogo sung porikhe nugo abo on bagai sung hamjak na nango kai to no hamjak angke kok salayo bobai gana kha tongo sob somoi no hamjak ilaya borok takubai tahupan tabuk hamjak laya hangkai boni nogo bera iglak thanglak aborok bai kok saglak nang jokhon kai to na hamjak no nang bo kai to bai sob somoi kok sana musungnai nang kai to bai malai na musungnai kai to bai tongnani nang musungnai nang aborok bai bon bagai nang kai to bai close sungnai kai to bai krunglai tongnai abono kai to bai hamjak itong adi ang tai bisi kok sana thangya khajani mafa ta ko bukhurok sung bohaina tini oro kai to ni kok thai khnama bising tei sung mathangjak na ni bagai kai to no kha kha riwoi hamjak na nangnai yak bai wan sukma bai sung hamjak suklayano tei sakna hamjak tei buino bo hamjak layano sung hamjak mani proman bo phunuk layano tini hai jorawo nadi kabang ma borok ba tini hai jorai yaphano sung bahaino tini o Jerusalem bai Jericho thangmani al lamao dagai khoroksa bai khoroksa butharjak na naye last lai tongnai no udar khaima hai Samaria sa o Samaria sa hai sung bo khlailainani nango Samaria sa tini buino udar khlaikya borok no seba khaimana abo ishor no seba khlaimasu borok ni bisino kaitor bo tongo kaitor phang phang nung bai phaiye nukjak phaiglak bo nung bai seba khlaijak phaiglak phang phang phaiye borok ni bisingti no bo seba khlaijak kaitor borok no khlaima abo kaitor no khlaimasu mon bai phaidi sungbo tini mathangjak nani bagai sung khoroksa te khuna hamjak mam singte seba khlaileno Samaria sahai sungbo buino sakna hamdate buino hamjage seba khlaileno hambai asungno kokthani bisingte jotono hamari manthon kaitor khaksango tongthomari thon kaitor lobjak thon kaitor mungsun hasang thon mai ango kok thai samsingte jotono hambai reoi ani kok no ba kaitor ni kok samano mathagi deu hambai asung